ฮัลโหลใกล้สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับกบสวาเกตหรือลุงกบอีกเช่นเคยนะครับก็กับซีรีส์ Call of Juarez ในภาคที่89น่าแถวนี้เลยนะเยอะมากแล้วคลิปมีการกระตุกด้วยนะปานกลางมีการกระตุก I did have one more chance at him. Wild Bunch อพิโซดที่7 The Wild Bunch เมื่อ6 เดือนก่อนฉันได้ยินว่าบุชกับซันแดนน่ะ I tracked them down, hoping that Roscoe Bob Bryant returned with him. So you're saying they didn't die down in Bolivia? เขาไม่ได้ตายที่โบลิเวียอะไรสินะเนี่ยอะไรสิฉันจะพูดมันตายเพราะพวกกูเนี่ยแหละไอ้น้อง The Good The Bad and the Dead ยิดที่ชื่ออย่างกับหนัง The Good The Bad and the Bad and the Ugly มันดูมีการกระตุกนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า 40 years I had waited to get my hands on the last of my brother's killers. Not even an army of demons could have stopped me now. Both Johnny Ringo and Jim Reed fell fairly quickly. But the last one, Roscoe Bob Bryant, that son of a bitch had managed to escape my vengeance time and time again. I couldn't even be certain I'd recognize him after all those years. By now, he had to be close to 70. For all you know, he could have been dead. Okay. That thought had indeed crossed my mind, as did others. Sheesh. Butch Cassidy and Sandman Kid. Okay. Did my thirst for vengeance turn me into something worse than the man I was after? By this point in my storied career, I had killed more men than Bob Bryant ever had. Nothing could stop me from taking his life. And after that killer forever. From the time I rode with Billy the Kid. But that chapter of my story you already know. Chapter of that fairy tale, you mean? Suddenly, it was 1910. There I was, an old man roaming a ghost town, dead almost 2 decades. The town was falling apart, just like me. ไหนต่อวะอ๋อทางนี้มาถึงแล้วไม่ได้ดีกูหรอก But I wasn't about to call it quits. Even though the ghosts of my dead brothers were begging me to end what I started so long ago. Mr. Graves, are you all right? Would you like some water? The Wild Bunch knew I was there. They were after a treasure they had hidden before they fled, buried in the grave of a dead amigo. Some folks think the town is haunted, so they figured there wouldn't be many people poking around. I intended to fill that grave with Bob Bryant's corpse. But like I said, the bandits knew I was on to them. They lured me in and hit me with everything they had.ไม่โดนมันจะหมดแล้วมันโดนเนี่ยวะไม่โดนYou obviously prevailed since you're sitting here telling us today. Actually, in that moment, I did not prevail.
So I suppose we're talking to a ghost. Funny you should put it like that, Jack. โอ้โหอ้าว Because when I woke up, From the dead? there was silence all around me. I can swear to God I saw Billy then. Billy who? Billy Billy the kid. Billy the Kid William Bonney. He William was Bonney. shooting at me from a rooftop. ยิงมาจากข้างบน Here, there, even over there. So I am right. You are touched in the head. Mr. Greaves, perhaps we should switch you to coffee? You see that old Indian again, too? No, but I did see Billy's killer, Patrick Floyd Garrett. He came at me guns a-blazing. But I knew that old war horse had died 2 years before. I wondered if maybe I was dead too and confronting the ghosts of my past. Perhaps all my sins were coming back to haunt me and drag me down to perdition. ตัวมันบางมองไม่เห็นว่ะโอ้โหนั่นตรงนั้นไหนวะละ I saw Henry Plummer throw dynamite at me.ไม่เห็นตัวแม่งโคตรจางอ่ะ And in the gates of the cemetery, I saw John Wesley Hardin, just like I remembered him. โอ้ยอย่างจางอะมองไม่เห็นเชี่ยเจอผีหลอกไอ้สัตว์ Robert Ollinger appeared with his terrible double-barrel shotgun. เฮ้ย But no ghost army was stopping me. My father-in-law got hit with a fallen branch. He spent the rest of his life talking to dogs. โอ้ Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, they all wanted me dead. เกียรติสกิลเกียรติสกิลใส่ล็อก2บ้างเลยตัว The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great deal. เฮ้ยเหี้ยมันโผล่ Jesse, Woodson, James, and Jim Reed. Each one deader than the next. คนตาย I thought I would go crazy. Thought. โอ้ยเยอะไปไหนวะเนี่ยกูยิงไม่ทัน The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead.
George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next. The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians of the Garden of the Dead. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next. Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh. The Sundance Kid? Like a general leading his Legion of the Dead. You told us before that you seem alive. He was alive. A voice called to me from afar. It was Robert Leroy Parker, a.k.a. Butch Cassidy, coming at me from out of the fog. Thanks for taking care of that bastard. Silas gave the good, the bad, and the dead. ยิดเคโคตรเท่เฮียโดน But the kid wasn't quite deceased. ไม่โดนสาวอ่ะ Takes more than one little bullet to kill the likes of me, partner. Those two looked like they hadn't seen each other for quite a while. Clearly, they were no longer amigos. Shit. I was hoping I wouldn't have to kill you. You won't have to, Butch. เอาแล้วเอาแล้ว I'm killing you first. เฮียซีนโคตรเท่ I asked them about Bob Bryant, but they were too busy with their own heated conversation. Let me get this shit straight. You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Eda's mine. And so is that damn money. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question, but those boys didn't give me much of a choice. มึงให้เจอเรื่องไม่เยอะเท่าไหร่
Butch ไวกว่า Cassidy and the Sundance Kid died there in that cemetery not 6 months ago. เฮ้ยพัดนี่โคตรมันว่ะชี่อ่ะโคตรเจ๋งโอเคครับก็สำหรับพาร์ทนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าสำหรับพาร์ทนี้ขอตัวเลยก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ see you next time กันบ๊ายบายนะจ้าแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายฮัลโหลไกด์สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับกบสวาเกตหรือลูกกบอีกเช่นเคยนะครับโอเคตอนนี้ก็มันเขียนว่าเป็นพาร์ทไฟนอลแล้วนะน่าจะเป็นพาร์ทสุดท้ายของวิดีเกมนี้แล้วนะครับน่าจะใช่นะไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับโอเคงั้นก็ไปกันเลยดีกว่าไป Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? No, There we is did no Bob. Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh, man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. ถึงเวลาต้องจ่ายแล้ว You ล่ะ see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you. ว่าไงสัตว์บ๊อบ I was a different man back then, crazy, drinking. I've changed my ways. I swear to you, if I could turn back the clock, But you can't, Bob. เจนนายทำไม่ได้หรอกบ๊อบฉันรู้ว่านายเป็นใครบ๊อบให้เลือกระหว่างแก้แค้นหรือ redemption ให้อภัยโอ้เยี่ยมเอาเป็นโทษทีกูเลือกล้างแค้น why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? Here. I won't have it said that I left you with nothing. That's how you want it. เดี๋ยวได้อย่างนั้นจริงเหรอ So be it. งั้นก็เอาเลยโทษทีว่าเพื่อนกูต้องแก้แค้น Holy shit! Right, Molly, move against that wall. Go. ว่าไงบ๊อบนี่คือการแก้แค้นสุดท้ายของฉันOh my god! Oh Jesus! จบเว้ยโทษทีว่ากูไม่ให้อภัยอ่ะกู Did you know ตาม it มาที่นี่ was ที่ล้าง him แค้น all along? Cassidy told me Bob was in Abilene before he died. But I wasn't sure Ben was my man until he revealed how much he knew about Ringo คน and เล่น Reed. รีด The coin, of course. แน่นอน That was the last nail in that particular coffin. I better go get the sheriff. You okay, boy? You're looking mighty shook up. Dwight, maybe you best go home. Dwight,ควรจะกลับบ้านไปนะ here is leaving for West Point tomorrow. He shouldn't get caught up in something like this. I think I might head out myself at this juncture. Unless you want to stop me, Jack. หรือจะดูฉัน No, ว่าแจ็ค sir. Mr. Greaves. ไม่ครับ So คุ where ณ are เกร you ฟ going now? Now that you had your revenge. นายจะทำไมต่อล่ะนายก็ Doesn't เก็บ really แค้นแล้ว matter, does it? As I've sold my soul for it, and will never again walk with those I have lost. ฉันก็ไม่เดินแล้วอีกต่อไปฉันเสียมันไปแล้วเช็ดเคเท่สัสคอออฟเจอครับเราโอเคก็เอาละครับมาถึงพาร์ทสุดท้ายแล้วที่เราจะเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะก็โอเคมาเราไปดูเรื่องโดยรวมแล้วก็เลือกอีกเส้นทางนึงดีกว่าครั้งที่แล้วเราเลือกการรีเวนต์ไปแล้วรอบนี้เราจะเลือกรีเดมชั่นกันนะครับผม
Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend. นั่น but it นะ ain't ไม่ the ใช่ความ truth. จริงซะหน่อย So, you never found Bob? There is Đâu, no nãy mới chửi Bob rồi. Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, ดูที่ว่าบ๊อบอยู่ your นะ past always catches up with you. ตกใจเลยดิ I was a different man back then, crazy. Drinking, I've changed my ways. ปิด I เส้นทางแล้ว swear ฉัน to สา you. มารถได้ If I could turn back the clock, But you can't, แต่ Bob. นายทำไม่ได้อะบ๊อบโอเค เราก็เลือกดีเวนไปแล้วเราก็เลือก redemption นะครับ มาดูเลย why'd you ข้างหลัง toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? เราไม่อันนี้ล่ะ Wanted to suss you out, Bob. See what kind of แค่อยาก man เห็น you หน้านาย turned เป็นคน out to เป็น be. แบบไหน Maybe prod you into drawing on me. See, all those years on your trail turned me into a killer. Can't even remember who I was before you tried to murder me. You, on the other hand, walked that very same path in exactly the opposite direction. What do you mean by that? หมายความว่าไง You อ่ะ think your life is worth sparing, Bob? Boy, what's your name again? It's Eisenhower, sir. ไอเซนฮาวครับ Dwight Eisenhower. จะไว้ไอเซนฮาว What do you plan to do with your life, Dwight Eisenhower? Tomorrow I'll be leaving for West Point, sir. So, you want to be a soldier? จะไปท Well, หารนะ do it right, son. Don't tear down the world out of anger and spite like I did. You build it up. You do something decent with your life. You hear me? Sir? Yes, sir. อย่าทำอะไรฉันเหมือนฉันอีกล่ะ I won't have it said I left you with nothing, Bob. บ๊อบเชี่ยยิ่งใหญ่จัดกูให้อภัยมึงเราหมดหนี่ตรงนี้แล้วนะถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วเยี่ยแม่งโคตรเท่ Call of Juarez Gunslinger โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Call of Juarez Gunslinger นะครับก็โอ้โหเป็นซีรีส์ที่เล่นได้ค่อนข้างนานอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็สนุกค่อนข้างสนุกด้วยนะครับโอเคเป็นเกมคาร์บอยนี่หนึ่งเกมคาร์บอยที่ควรหาในการมาเล่นได้อย่างดีนะครับผมพอๆกับถึงไม่เทียบอาจจะเทียบขั้นไม่ได้กับเกมRed Dead Redemption นะอันนั้นมันอีกโยนหนึ่งเลยนั้นเกมอาจจะดีกว่าก็ได้ไม่อาจจะดีกว่าแต่เกมนี้ก็ดีประมาณนึงนะเหมาะกับการเล่นอยู่นะครับผมแบบไม่ต้องคิดมากนะฮะโอเคในเรื่องโดยรวมก็เข้มข้นดีครับเป็นการเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไซรัสเกรฟกับการเดินทางของเขากับการล้างแค้นแล้วก็การให้อภัยนะครับผมโอเคสำหรับพาร์ทนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีพาร์ทต่อแล้วก็ขอคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้บายบายสวัสดีครับซีอูนะครับไก่บ๊ายบายนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้าบายบายจ้าสวัสดีจ้าไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะเจอกันเป็นโปรเจกต์ต่อไปบายบาย